Ini pesanannya. Es krim ya? Yang mana? Es krim ya? Ya, ini. Pulang. Ana belum dikasih es. Pulang ya ini. Ini kayak lagi. Ini kayak lagi. Taruh lagi aja. Ini masak. Sendoknya ada. Sendoknya pakai tangan aja. Kamu ada hanya apa? Ini nah. Belum ada yang beli. Kalau yang gede tuh ini 5.000, 7.000. Apa itu? Minta enggak? Bagi-bagi loh. Guys, aku bagian lagi enggak? Tapi aku bahasa enggak? Warnanya kenangnya sabar. Aku ambilin kak. Tatanya. Ini pegang. Iya sabar. Total dulu. Om. Ini satu. Uangnya mana? Satu ya. Mesinnya yang mana tadi? Yang ini. Pakai apa kan ya? Ini supnya supnya udah. Terus kedua mau panas panas. Es krim ini bingung. Enggak ini aja guys, ini untuk ini dipisahin. Ini dipindahin sini. Kan ada gagangnya. Ini untuk sini. Ini untuk ambil minuman. Ya tak? Ambil makanan. Ini ada ini kenapa ini mencari cacing. Masakan loh Anak ayam kita di kebun ceria, ikut bermain teman-teman senang bermain di sepanjang siang. Bukan yang tulang, bukan yang nonton Anak ayam terus musik lah. Ayo. kesini bahagia selalu di hari ini.
bermain di bola. Jatin. Terus itu apa namanya? Cute and bright, run around the garden, searching with delight, picking worms on the ground one by one they eat. So happy and cheerful, running on their little feet. Little chicks picking worms on the fresh earth in the morning's calm, running around Yang pakai satu tangan. together Aku pakai satu tangan. yellow, red, green and blue. The chicks march in line with their mother leading, no one left behind. Worms in their bellies, happy and full. Colorful little chicks, their days so wonderful. Little chicks Aku beresin dulu. on the fresh earth in the morning's calm, running Itu around lipat ya. food, joyful together in the bright moon. Sekarang lipatnya itu ya, Jack. Ini kayak gini. Habis itu dia kayak gini. Bukan satu kali. Kedua, bukan satu kali. Satu belakang, guys. No one left behind.